beretika di dalam politik. Semoga kontestasi politik, perbedaan politik bukan penyebab, hanjeuet keu seubab tanyoe mupake meudendam. Na cara? Itu contohkanlah. Nyang bék ngon cara putôh. Politik selesai, musoh hana selesai. Dendam tinggai. Oleh nyan, politik selesai, dosa puwoe u akhirat. Nyan hana selesai-selesai, puwoe u akhirat. Pakon tameulam nuraka, dosa politik lagée nyan. Habéh ré keumeupat, habéh ré namimah, hoax dan sebagainya. Man kiban jameun na meunang politik, na meurumpok kursi, kursi hana, meurumpok kursi lam nuraka. Bak mita-mita kursi inoe dia. Apa meurumpok kursi lam nuraka? Ndak begitu orang muslim berpolitik. Maka kehadiran PAS, nilai bimbingan dan edukasi kepada umat itu hal yang terpenting. Sehingga tidak mencoreng nama sesepuh kita dan para ulama. Tapi meunyoe salah-salah, hai adoe hai, tapeulaku di lapangan, reuloh kamoe ya tu. Keuneulheueh buet irui nyang meupeubloe bui, mé stempel kambing. Mé stempel merek kambing nyang peubloe bui. Lebih baik merek minyak babi isi minyak onta ketimbang merek minyak onta isinya minyak babi. Yang lebih bagus lagi, isi dan mereknya sama. Tidak menyesatkan. Yang pertama, uroe nyoe hana seumeubeuet, sebenarnya itu introspeksi, introspeksi sendiri. Ha, dan lôn duek-duek ngon ayah Cot Rueng nyang brat nyoe keu nyoe. Nyoe salah-salah keumah tanyoe. Nyoe ya tu lé tajok keu awak nyoe tu, meunyoe hana gét ijaga. Boh na stempel gurée-gurée tanyoe. Keu uroe nyoe teupeuingat. Kan meunyoe salah singoh ka lheueh teupeuingat, salah lé. Tu persoalan pertama. Persoalan yang kedua, umat Islam yang hidup di era demokrasi tidak mampu melahirkan pemimpin-pemimpin yang punya kapasitas dan integritas lewat instrumen demokrasi. Ini yang jadi masalah. Pakon? Karena demokrasi itu yang menangnya siapa yang menang kuantitas, bukan menang kualitas. One man, one vote. Ka hék tapakée kupiah, tapakée curban, tetap satu ikira suara. Ureuëng hana sipatu, hana kupiah, satu cit. Orang bisu juga satu suara. Kalau kuantitas banyak mengalahkan kualitas, maka tidak akan mampu melahirkan pemimpin-pemimpinnya. Maka tantangan Islam, bagaimana membuat umatnya umat yang berkualitas. Artinya, perbanyak kuantitas yang berkualitas. Meuhan keumah tu. Ho nyang le ju. Di mana nak beurap mah? Taneurobah hai dia. Maka itu PR. Pakon keu ureuëng inong nyang gohlom pernah meukawen, untuk piléh lakoe jih sebagai peumimpin, nyan hak wali mujbir. Han geubi piléh bak droe. Salah piléh tu. Payah ureuëng nyang peungalaman piléh. Hana jipiléh teukeuroi, bak jipike jih nyan dunia bagaikan syurga, tiba-tiba dunia bagaikan neraka. Karena pakon? Salah piléh peumimpin. Akhirnya meuta-eu teuk, jangankan peumimpin nyang ateueh-ateueh, peumimpin gampông jipiléh ureuëng gampông, dudoe lé jipiléh ka jipeugah salah. Keuchik lé jipiléh. Kiban pakon cit ureuëng nyan teungoh keuneuk peutreun, pakon salah kupiléh ureuëng nyan. Jadi peuék keuchik peutreun keuchik. Pakon ureuëng gampông hana soe peurunoe, kiban cara piléh peumimpin. Orang Islam, bagaimana kriteria pemimpin? Nyoe hana soe edukasi. Hana soe sampaikan. Akhirnya, generasi Muslim yang ada di negeri-negeri Muslim, mereka tidak punya pemimpin dalam arti yang benar. Apa kemudian mau salah-salahkan pemimpin? Hai ureuëng nyang ka jipiléh pun salah ke? Nyang salah ureuëng piléh. Man soe peubeutôi ureuëng piléh nyan? Ha, nyan geutanyoe nyang na-na iéleumé, siap peubeutôi jak lé. Tanyoe na majlis taklim, contoh, majlis taklim. Geuseumayang leupah beutôi. Makhraj leupah béreh. Watée politik lagée salah. Pakon? Ya Allah tak pernah. Nah. Ini PR. Bagaimana mengedukasi umat? Mereka melahirkan pemimpin-pemimpinnya di semua tingkat, sehingga masa depan dunia bagus, masa depan akhirat juga selamat bahagia. Nyan yang kedua. Nyan persoalan yang kedua. Yang keulhée, hari ini para sepuh kita ingin melahirkan, mengajak kita untuk berpolitik. Kalau berbicara kemenangan itu penting, setiap kontestasi politik sabe-sabe na ureuëng meunang, Teungku. Insya Allah, sabe na ureuëng meunang. Ureuëng talo pih hana ni. Nyang bék yo neuka hana meunang, pakon keuneuk politik, talo mandum-mandum kalon. Hana, na nyang meunang. Pih na nyang talo. Yang menjadi masalah, setiap kemenangan belum tentu yang menang itu adalah kebenaran dan keadilan. Setiap kekalahan belum tentu yang kalah itu kezaliman dan keterpurukan. Kalau hanya sekedar menang, itu bukan sesuatu yang rumit. Dak ada kita, orang lain juga bisa menang. Nyang bék yo neuh takot soh kursi bak DPR, insya Allah han soh, Teungku. Han seb nyang na. Yang kosong adalah kekuatan menegakkan keadilan. Kenapa? Ada sebuah penyakit, salah satunya yang paling utama. Apa yang dikatakan oleh Saidina Ali, "At-tama'u mani'un an kulli haq." Tamak penghalang tegaknya hak. Keadilan adalah hak, kejujuran adalah hak, kesejahteraan adalah hak. Tetapi teracuni oleh keserakahan dan ketamakan. Tanyoe-tanyoe nyang ka neuk meupolitik, peue hawa, peue han jak u blang lé. Ék that tajak u blang. Trép that. Pula-pula padi, kadang-kadang 3 buleuen baru takoh. Takoh keunoe, takoh keudeh, hana glah meukeubira. Kadang-kadang ada teumé koh keudroe, dikoh tiku. Nyoe paih keunan. Jangan berbicara keadilan, jangan berbicara perbaikan. Semuanya nilai-nilai idealis itu akan hancur berhadapan dengan keserakahan. Hari ini, kalau mau memperbaiki, buang racun yang menghancurkan itu. Jangan ada ketamakan di sana. Hai kon lôn peugah nyan, Saidina Ali. Uroe nyoe meubayang asai ka tameupolitik Teungku, meubayang aju bak ulée ureuëng, nyan Teungku peue ka geumita tumpok ngon tampok. Leupah sakét. Pakon nyang deuh lam ulée si nyang na dua pue nan. Tampok saboh, tumpok saboh. Hai tampok kekuasaan. Tumpok, ya, bateri. Dudoe-dudoe ureuëng laén hawa peue ku lagée jih. Uroe jih hai mi bleuet nyoe leupah bereh ka udeb. Lheueh gineng-gineng. Beudôh tajok hawa ka daya. Lebih baik uzlah ketimbang mukhalatah kalau itu niatnya. Imam Ghazali ka lheueh peugét bab uzlah, bab mukhalatah. Kapan kita bergabung? Kapan kita mengisolasi diri untuk menyelamatkan masa depan abadi dunia dan akhirat? Nyang peureulée lôn peugah, ci siat uroe nyoe lahirkan konsep perpolitikan adalah perjalanan ke syurga.